Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Fahmi Juliansyah. Kali ini saya mau membahas tembok yang ada di belakang saya ini. Tumpukan-tumpukan kubus. Sebelum saya meminta pendapat dari bos-bos ini, menurut kalian bagus gak? Kalau menurut kalian bagus, saya punya tutorial di dalam video ini. Tapi sebelum nonton tutorialnya, saya minta bos-bosku untuk subscribe channel ini dan bunyikan loncengnya. Kenapa? Karena kalau ada video baru, bos-bosku yang akan mendapatkan video pertama. Nggak usah banyak ngomong dah. Kita lihat tutorialnya. Check this out. Ya. Titik sentral untuk menarik garis dari tengah ke pinggir kiri, tengah pinggir kanan, tengah ke bawah.
Yap, itu dia tadi tutorialnya. Keren nggak? Saya butuh waktu 2 hari buat bikin kayak gini, satu tembok ini. Kelihatan dari bajunya 4 kali ganti baju. Terus waktu juga mepet juga, mungkin kalau dikerjain seharian full bisa, masih kerjain 2 hari di sini. Oke, terima kasih ya buat teman-teman yang udah subscribe, teman-teman yang udah bantu channel ini, terima kasih banyak. Selanjutnya saya akan bikin video-video tutorial entahlah apa. Kalau bisa bos-bosku komen di bawah untuk minta video apa yang saya harus buat. Oke, saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'll be back.